Nyob zoo na, nyob zoo rau hnub tshab os, hnub no ces peb tuaj mus pe tsab na, peb tuaj mus hlawv ntawv tim cov laug. Tab tom nqis tsheb los. Tab tom pais na, peb pais no nce puag saum lub roob tim na, peb taug ko taw xwb os. Tus muam, ob tug muam ob tug pub nyaj na. Peb tes peb hla laj kab ua sib sib li kuv ua xwb na. Kuv ua sib sib xwb a. Peb nce laj kab rau qhov tas nyag xov nyag teb tag li no, peb nce laj kab. Pais caum nyaj nees ua ntej. Mus nyob fua aub me ntxawg. Ob txiv tub no ces nce li no. No los xov laj kab tib si hab. Peb pais no tsuas pob nrag na, peb tseem pais ntau ntau qhov na, peb pais plaub lub. Kej muab nyiaj txiag hov ntau tuaj koj, koj tsom kwm kej kom kej mus ua laj ua kam los kom puab nyam lawm. Ua ntsis kom txhob tiv tiv hluas nkauj txhob txawm yuav quas puj sai na, es kom khwv tau nyaj mas yuav haj tsis txom nyem na puj lawm. Kom mus khwv kag kom tau mas thiaj li tau quas puj na. Ua tag kis no peb twb yog laus, peb mus pe tsev yog los has no thov kom tag kis mus los ces peb yuav lej los kom txog, yuav ib phav los kom txog, los puas yuav ob phav ces kom txog yim puas. Muab has lus khau yuav cas tau. Nce mus sau yawm Xab puab lawm. Mus saib yawm lub so. Nce mus sau yawm lawm. Thau yawm tuaj qhaj teb tag, dlab ywj kuj tsis noog hais, dlab ywj tuaj nrhav dlab ywj qhov no. No yog yawm Xab lawm, peb yawm. Peb pais sau peb nam na, peb mus xaus tsab sau, xyoo no yog xyoo peb wb tug kwv wb tug xaus na. Peb tab tom nce pais. Me ntxawm pais, me ntxawm pais lauj, pais lauj, pais lauj, pais sau phob lauj, tsaug tsaug lauj, pais lauj. Ob, kuv tus ntxawm mas keej tag yom. Pais tsuag. Yog li nws los tim nws hab ne, nws muab has phiv. No yog peb nam na. Peb tuaj kob tau xwb ces peb tsis tau tim laib huj na, peb tsis tau ua laib huj tuaj, tsis tau muaj huj os. Tuaj saib koj tuaj tu vaj tu tsev xwb na, koj txhob ceeb na. Tswb txav koj xwb txhob txav dleb tom tej lawm, nyuj tsis lug phoom phoom no. Hais yog ntxawm ces tau qhob noom ces ntsug tu xwb. Noj tsis ntsug dlej na, qab kawg nkaus, tau ntau xyoo mam li noj na. Tau peb kawm ntawv peb txhaj tau dlha ncig tsev os, ces xwb mas. Tsis nkag hoob los los yeej kom nkag hoob li. Cov me nyuam los tas yuav tuaj xaum kab lawm koj, yuav nrug koj tas ib tug zoo kab. Muab sab rau koj tus tub mas. Nej Zeb, muab rau koj tus tub, nej Zeb, muab rau koj tus tub ha. Ob tswb. Xyoo los tas xyoo tsab tuaj los, tas yuav tsa tus ncej niam ncej kub. Hais no yom, ib yam tas cov me nyuam los tas tuaj hawm koj tau ob peb lub xyoo no lawm thiab, tej me nyuam yuav tus nyuam tsaj tuaj xaum kab rau koj, thiab kom koj los tas kom tuaj xyoo tsab no moog me nyuam los tas kom tsis muaj mob muaj nkeeg, kom noj qab haus ub, kom me nyuam moog qhov twg los moog khwv tau nyaj moog, qhov twg los khwv tau kub, los khwv nyaj khwv txaj los koj yuav lug saib tej me tub me nyuam kom nyob saum huab saum cai lug ua luag txwj luag laug luag nam luag txiv. Ua no lwm tug sab nrau txhaj ntshai. Ai, muab koj tus rau phob chais ai. Nej tus lub xyoo laus tias ua lub xyoo kawg, kom tias lij swv dab npog, kev puas keeb kev ploj kev tuag nrog lub xyoo laus mus rau lub xyoo hnub kawg, kom pom kom qhia no. Hais no na, peb pom tsev yuav haus tawm li ntawd. Nej tej me tub me nyuam, tej tub tej nyab, tej ntxhais tej vauv, xeeb leej xeeb ntxwv, tej kwv tej tij, tej neej tej tsav los kom txhob ntshaw ua nkauj muam los yog tias nws ua nej niam txiv, nws loj rau los tias hnub tsoog li kawg rau laub rau tsaj qhov tiam sis no muaj tsis pom lawm no mas. Yog nws pam lo lus, yog nws lo lus hais na na. Los kom tau raws sab xaav xwb, los tsis los kom tau raws li sab ntshaw li hauv lawm. Tus tsaj tus txhuv kom puv tag, tus qoob ua qoob ua loo kom puv txhab xwb li hauv na mog. Peb qhov muag dlaaj rau pab nraag, pum ib leeg ua ob leeg, peb tau ib leeg ob poom a. Ib leeg ua ob leeg. Cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, xeeb leej xeeb ntxwv, tij tias kom tau nws hauv lus, kom tau nws hauv nim no suab, los yog kom tau nws hauv nqaij noj, tias kom tau nws thawj lus coj yom. Ces zoo na, ntawm nej nim no niam tij ces kuv hais li no, zoo siab kawg nkaus, ib yam tsis paub tsis tau nej tsoom tub tsoom txiv los tias 2023 no tuaj mus tom ntej no los tias kom mob tsis txaug na, kom tsis muaj covid, kom tsis yog txeem nej cev, tsis txeem nej toj nej ntshav, ntawm toj ntawm pes xwb ho. Nim no nej mus ua qoob ua loo ua noj ua haus los kom tus mus kaj mus huv xwb, mus ua nom ua tswv los kom mus dawb mus zoo. Luag tsis tau nej mus ua kom tau, luag tsis yeej los nej mus ua kom yeej, luag tsis yog nej mus ua kom yog. Luag tsis dhau nej mus kom dhau, luag tsis los nej mus kom los. Khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv txiaj kom tau txiaj, khwv tus tsiaj tus txhu kom luag teb chaws vaj tse luag tuag nqhuab nphau los nej tsiaj luag tias ntub nkuag kom sawv hlo kom tsis muaj. Nej niam tij hais li no los yog koj niam koj txiv hais li no rau nej cov tub cov kiv los tias cov lub xyoo tshiab 2023 no, tas cawv los tias tuaj xaus tsiab los tias tuaj hais lo lus xaus kawg lus rau qhov no, txhiab niaj pua xyoo, txhiab niaj pua txhiv, kom tsis qaug zog tsis qaug zig, kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, kom tsis tshaib tsis nqhis, tsis qaug zog tsis qaug zig na. Nej niam mus los kom nyob rau nruab yeeb los kom tsis tshaib tsis nqhis tsis los taij noj taij haus. Nej ua neej nyob saum yaj no los kom nej tsis muaj kev seem nyiaj seem txiaj, seem txhuv kom nej tsuas muaj vam ntws kom tsuas muaj nroo ntws xwb hais na. Nws noj tsis tag haus tsis nqig li na lawm tij na. Cov me nyuam rau npua tuaj xaus kab rau koj mas qee noj los haus li, noj pov hwm pov yoom pov nam tub txij qhov nyuag mas tsev kom pov tas ib tsoom kwv tij mas tsev kom lwm, mus dab tsi los mus kaj mus huv mus ua nom ua tswv ua vaj ua kwv xwb no mas tsev kom koj lus koom sawv qhov dlawg mas tsev kom mus laj fab kom mus kaj taub hab kom mus, mus laj fab kom mus ua tau nom taub hab ua tau kwv mas lus has yam twg kom luag ntseeg has yam twg kom luag ntshaw mas ua lus sawv peb tsoom kwv tsoom tij mas ua tau noj tau haus hais, hais txhad lawm koj ua nam xav tau noj tau haus nawb. Peb pe hawm tag ces peb rau mov noj. Muaj ob peb leeg kwv tij tuaj hab. Kuv muam niam Xeeb, nim no tso cai hais tias hnub no yog tub Xub nws tuaj xaus lub tsiab hais tias has lo lus kawg puag xyoo, los tias puag ncig peb lub xyoos puag nkaus, nws tuaj hawm nws niam txog hnub no ces tsis muaj dab tsi tias cav lub xyoo tshiab rau nws ua tub ua nyab los tias tsoom kwv tsoom tij, tsoom tub tsoom ki tsoom ntxhais tsoom vauv sawv daws kom noj qab nyob zoo, ua yam twg kom tau yam ntawd, khwv yam twg kom tau yam ntawd na. Ua me kom tau ntau, ua ntau kom noj tsis tag, ua me kom noj tsis tag, ua ntau kom mas txaus mus ntiab nram ntiab zog hais no na. Ntawd lauj. Ib yam has tas peb noj ib dlaj mov no xaus, kuv tau mus kawm tas me, kuv tsis tau tas kuv mus mos ywj sab, kuv lub he no hoob twg npawb twg, mos hoob mos hoob na. Mej txhob mus qhov twg hab, peb mus pem kuv no, mus pem kuv saib kuv lub dlaj hab, tau ib nyuag pas tau zoo mos lawm hab, tus twg zoo tshab hais lawm, hais ncaj ncaj li ntawd rau sawv daws na. Sawv daws txhob mus qhov twg, peb cov no ncaj ncaj hais yam ua tus yuav mus dab.